Di parnakok ni matanerion ali Tuhan debatang roroham itu jolom makkumalati di sudi asidot holong ni roham natutong diramutihu parnggulun nami di padahu sa luhut nasamara sa kami buhay makai pasok sa hatu parnakok ni matanerion nangope Tuhan takas di botoho ima ulam nami sa darion na manguhulhon anak dot boru ni huyam mahami di batas joro na pinarbadian di majalo pasu-pasu pardong asaripeon malisite na posomi nangope Tuhan totong dohay mangido hatam nalahu pasahatonmu tu anak dot buru ni huriam suruh to diperbadia Tuhan ya sida asa tung hatam nalahu bohal ni pardagingon na sida dinalahu mamuka pardongan saripeon nang petuhan tutong dahi mangilit marsod matujulong asa ho matutong namadungani na majongjong di bulan nami sa darion padaw sa lut mara padaw elailan si bolis ang giya tung sipul ulam nami on di bagasan las nirwa nang petuhan takas di boto dilay nami di na urang sehat leon magugu leon hayipason dilay nami dia pala sa darion asa tung margugo sihat lay namion lahom mangihuton ima ulawon nami sa darion suang songonilo tuhat tutong dahi mangilik tujulong iya katundong si sohot na lahom roma dapatok kami iring-iring na sila di pagdalanan asa buhay tolos na sila sa udung-udung namion di bagasan hay pason dot las nirwa di suday pangiduan namin nararidi di jolong alituhan di bata ale unang araw si pangabati pasu-pasu na law si pasaton mo kami dosa pangaluson namin mararupok ko sesa may isan buku habadion mi asa di suday pangiduan namin lehonon mo may laos dalon namin may loot dilas nirowa jalo matuhan tanyang namin hulan di bagasan korna ng Tuhan Jesus Kristus Tuhan namin amen.
Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Menunggu
padamu atas dia yang kau berikan padaku. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni Todi Parbadia. Amen. Saya makapusat ibana manang hamu ali dongas sa hapos yaw. Ibana na majuluan ni salut nasa singgaw Iman itu alepahan, tuhoma salut pasat amis de ulonani sadario. On Mariamu ari nauli. Binasahan itu hatai. Ari namar sejarah sareleng di ngolumi.
paingot yang dua Suproto Hadi Sutrisno Sejabat ko mereka Samaria Manalu na cara pasu-pasu terbuka sosial sadarion siang akan itu kata tersurat di Testament 110 sia ayat 125 sono mana di sini Madami si guduru aka nama kaolongi patikmi jalan along pertutuhan dinasida. Besarlah ketentraman bagi orang-orang yang mencintai Tauratmu, tidak ada batu sandungan bagi mereka. Madami si guduru aka nama kaolongi patikmi jalan along pertutuhan dinasida. Ima sana. Oras malita sa loob ng mga oras. Umukam namin nenoroga di bagas sa Kristus Jesus. Beritahu lima pengalaman na di luar pengalaman adalah guru yang terbaik. The experience is very good teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Siang Psalmen Raja Daud na di ibana permulun na songod dia mau kamar ibana magulang dipilih dari raja dohot uduk na macai bagas pada dayon na dihata ni dewata na dihamulhon na dohot ditadaibana songod dia pak korhon ni halak na kamuluhon hata ni dewata patik ni dewata jadi bolusi benar ragam yang kana masa moluduk ibana tu patik ni dewata sahat tu ibana pasu-pasui agi pesipata maul dapok na pasu-pasui moluduk ibana tu patik ni dewata sahat tu ibana si lehon-lehon ni dewata agi pesipata leling hira na sipata di babedda dewata si lehon-lehon nai tu ibana alai dilo ibana halap na makkamuluhon hata ni dewata na udut tupati ni dewata taruri yakka basa-basa adik pe mangurus ragam yakka na masa ima pengalaman na jala dilo ibana tungsuarong doga di patutuhan yang menjadi batu sandungan bagi kehidupan seseorang yang tunduk kepada perintah Tuhan. Patik ni dewata, Taurat ni dewata. Benar dia tidak beribadah kilison, besarlah ketentraman, mardame si tutu. Adong sada tudusan, songon dia hita, nauduk tuarupan ni dewata, gaya suadong batu sadungan, mana pertutuhan di ibadah. Lek kamu jo, sapu tangan ni pengantin ini, sasonang. Sapu tangan protes itu aku belum jadi seseorang dari so nawarna nawak tapi iya tahu di mana sih tahu dulu nama wangi belum nama parbu ini hal nama maratiatehon nama rohahon nama tupahon nadinggan langsung bertindak bijak untuk batu sekecil itu. Gari pada seorang ibadah mengurus akan mana pada seorang mengurus seorang nasida tentram mardame situ. Persoalan di rumah tangga bisa hanya secuil, kita anggap itu secuil kecil, tetapi kalau kita tidak bertindak bijak dengan masalah kecil itu bisa besar efeknya, konsekuensinya. Belge sebetulnya sendiri itu alai boy do saat tuhata na madok siram hanya masalah kecil ala sopitor ditindak judi ala sopitor dilohahon karena tidak langsung diselesaikan. Jadi di lokar pesal mengakingan halak nama maratiatehon hata ni dewata mardame si tutu di ibadah dan ada batu pertutuhan di ibadah gari batu sandungan
besarlah ketentraman bagi seseorang yang tunduk kepada Tauratmu dan tidak akan ada batu sandungan bagi dia. Jadi harap nama marrohahon hatani di batado, nama rati-ratiyon hatani di batanda untuk tu hatani di batado, molo Victor Sigo bibana adong masalah Saudi. Basi lagi tong hiram soal lapatan. Lao bisipata tu orang na pubedei tong hiram soal lapatan. Hiram sorong be nete di hiram. Hanya adong saya kasih di bagasan rohani. Nah 100 kilo ya timbangan baru gede tinggal 75. Jadi bro, 5 kilo. Itu hanya masalah ketika dia masih pintar menyimpan masalah itu, masalah dalam hidup itu. Ada faktor hok na loboi dari bel kesiani, bui sangat tuna, mando siram alanya kan masalah. Alani jamok tamu. Buhama bahe umat jamok toli ikon uduk Tuhan di bata, patik di bata, naik kosi bulaunan ni sasahala. Unang gabi akan nama saya batu sekecil ini, masalah yang kecil menjadi batu sandungan, membuat kita menjadi celaka dan lain sebagainya. Apalagi mardami si tutu, halak no buktu hata di bata. Ketik. Gudagan non si pasar atau niakan itu dua, nama orang irohan atau rasmuna na dua, kedua belah pihak, akahatan ini bata, dohot puda sian akan itu dua na julu, bukan asal uli dengan para rumah tangga, roha hok kamu main, sian hatan ini bata doi dibuat akan itu dua teyan non, suetonon na tuhamu, patu bikihonon na tuhamu, roha hok kamu main. Asa unang dari abang pertutuhan di kamu di rumah tangga kamu tujuan nyari ada di seorang mahamu ada untuk kamu tu lomo di rumah si punanon macam masuk berboga sona dohor ni huliamon untuk nasi lama bulau pasahat dohor macam akal tuaka nam biru nasi lagi akar sabu dia kabar ini hari Tuhan unang luas dalam Saudi gabi tergasi pan gabi tertutup kami siapa yang kata yun papayan untuk darah kanasi. Palayakan ng mahani itu hatam na manggaw lo ni roham. Ini madami sonang mahani. Madami sonang ng keluarga may bawon. Anak lo po ni hudiang mo. Ala uduk na sila itu hatam. Ilo na sila ma adik na minadik komu. Tunggu para matangga ni ala Kristen. Naipon masih awongan so pasari dia ni ala Kristen na tutu. Jalan soja di sirang sosial kami kematian. Amin. Nasama nabaliai dinuji mako warmi natumi puli Pardega basa para sirohana kodami odomuan liha moduaki Mauliate mani o Tuhan Sudekani pasami mohano gihona Tudana tigori Saya gogoi Sudekana pasami o Tuhan Pararat parita Tulia portibio Marlas ni roha mahanion ale Tuhan mamuji goan ni debatasi parholo katong paingot hamnang hami liluhe use hononmu mual hangoluani Madame mahamion salut na totong marende mahu maras dirohade masura-surat mamuji
Roh ako, unang seranda wasikan bagas roh ako, lohot muda ni uri bahag bayanan menuju asa sopan hapa sarian dari jolomi ope o Tuhan sejak lupa hidup upasat mandiri tutu wadopani Tuhan saya tak pernah apa Tuhan sutui Tuhan sifat Tuhan roh aku unang seranda wasian bagas roh aku lohot nurani uri maaf bainalang anakmu tutu asa sopan hapa sarian hati jolomi onte o Tuhan sejak lepas hidup itu upasat mandiri tutu wadopani Tuhan saya tak pernah masa patuh
turun para kali teoni. Dung ditok pada bata jol mana perjului dang diluas sa sadabaway ujung. Alani di pahot dosa alak perempuan naga didongan na asadong dongan na ulah-ulahon dohot matukar pikiran laho mamulaon lo monirokan di bata. Alani ganut na baglakon na niwina iya soalani na marmainan na balakukos sa luwi. Jala songonima nang halak na mabuat na sirami. Laos songonima nang tuham na dua nuay pajuluma nuay ngamu panguli subroto hari sutrisno si jabat. Dilok hatan di batalo asa say ngahorma muna pati utamunaon songo Kristus makaholongi huliyai. Unang murah-murah ang muruk-lupak na sila. Alay siya rohan at orang mahumaduani na sila di bagasan asi doon na siya tubata pardungan dami doon labas ni roha. Tung sangat mabaik kamu pardungan saritioni ay jori liwatagoy mahiti-hiti ngununa. Laos songonima nang hamu oroan mereka Samaria bolu manali. Songonon bodilok hatan itu hatta. Ganun parapuan ay magali pangului di bawah nabi. Songon pangului na dituhani. Alani bawai ulu ni pati utana. Song Kristus ulu ni hudiyai. Naay matotong toman porman jala botol. Di bagasa dami doho lampu miloha. Lahu mengaruhi parhalan luna. Ay ilu na arga di juru ni debata nang dihita jomma. Alani na manupun maawain Tuhan menadua jumur papanguli subroto hari sutrisno si jabat. Naul do hamu makajong jokot di juru ni debata do di juru ni hubiyaw bahwa naru siya dia sendiri kamu na do lau pajong jokot pardo masari peon do si mereka Samaria buru manaluon. Naul do makawang iba na siya nasa roham baga sa parang ina dia uhud mga jiba na dihagalion na nang saluhut haurangan na jalan suatu pa paulahu mo iba na manang tadi kunomu soala sinirang minamatiya kamu surut Na olo doaw sa dilongan itu anima au mangulahon salut nai. so nima nang hamunway oroan mereka Samaria bur manalu ngiririk ni subroto hari sutrisno sejabaton gabi doang saribena. Naul do kamu makahon ngibana siya nasaro kamu uhud maparang yang parangin na dia bahwa ina halak Kristi kamu. Naul do kamu mangaju agalion na bagasan uduk do ser ni roha jalan asutu pasiran kamu sosinirang ni hamatian subut. Naolo daw sa dilongani asiniro hari tuhani maang lau mangulahon salut nai. Atong masih lehorat tanah siamu mahamu pabua hot ni pada muna. Kalau napasahaton hatana tuhamu marhiti-hiti guar ni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doho to diporbadia do au maddo nabi nadung ni debata dang jadi sirangom ni jolma. Amen. Tuhan debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus doho to diporbadia di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Didokpakkon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaur hon madamena tu tod di munabi. Amen. Subroto hadi sutrisno si jabat dohot reka Samaria manalu. Nama kajongjokon nama jalo pasu-pasu perbogasud di hari sadarion Jumat tanggal 10 April 2026 do tata si paingot pardame situtu do akan makaholongi patikmi jala dang adong pertutuhan di nasida Pesalmen 105 ayat 105. Padita nama masu-masu padita KIP resort tilipuli dalam padita lam hot M simbolon ditandatangani do disahap.
sono na di balikan. Yang makuhani sa dalyo ng mga siyapan. Sesa malusanami sono pagkasanami. Ilo sa ilawan na bato sa kawani. Kami tukiyo kung pangutsunan. Padua maani siyang pamago. Ay hormat na arajaw. Lohok kagugon. Gloria sa araw sa iligaya. Asinirohan ni Bata Jesus Kristus, orang nirokan ni Bata Ama. Dohot pagsauran ito di probadia mana na magdungan ni Hamu sa luna. Amen. Oras Maria sa luna.
Masuk kamu pulang, udah nanti belum. Ada apa, Nak? Tesnya. Saya lihat tes ya. Iya. Masuk kamu pusing, udah nanti, udah di belakang mana? Udah nanti mana? Araw namang magtitibigay na doa kay di na naman ta. Asaliga namang magdala ng matangka mga anak ko siya.